Ed Holden, a.k.a. Mr Phormula. Dwi'n gwneud rap a syna gwirion trwy gyfwng o Gymraeg yn y sîn cerddoriaeth rhyngwladol. Oedd yn eitha bizar i fi ar rhan y iaith yn ysgol, do'n i'm yn siarad o, achos do'n i'm yn cool. Ac o'n i'n gwrando lot o hip-hop a rap. Felly nes i erioed, o'n i'n gallu siarad Cymraeg, jyst penderfynu peidio ni. A doedd ddim yn tan i fi cyrraedd coleg, nes i cwrdd â boi enw Aron Elias, ac oedd mewn band Rapio, wrth gwrs. Wedyn nes i ymuno o'r band yna, a hwnna oedd y tro gyntaf fi clywed rhywun yn rapio yn y iaith Gymraeg. A tro gyntaf fi glywed hynna, o'n i fatha, hang on, mae'r boi ma'n rapio yn Cymraeg. Wedyn oedd yn mynd yn ôl i Saesneg a Cymraeg eto, so mynd nôl ag ymlaen. A dyna beth nath denu fi fewn i defnyddio'r iaith. Sydd yn ironic erbyn rwan, achos dyna beth dwi'n arbenigio fewn ydi rap Cymraeg. A mae wedi mynd â fi dros y byd i gyd. Mae'n hollol unigryw dydi. Ar rhan uchafbwyntiau, mae yna rhai, mae yna un diweddar, mae yna track hip-hop is hip-hop, dyna fo. Ac y syniad ydy bod yna 15 rapper o 15 wlad efo 15 iaith. A ti'n mynd ar YouTube a mae bob rapper wedi gwneud fideo. A yn amlwg dwi anna fo'n rap yn Gymraeg. A mae'n cael ei arwain gan KRS-One, a mae KRS-One yn y byd hip-hop fatha diw. Ni'n gwrando arno fo bod ni'n blentyn. Ac y ffaith bod fi wedi gallu glanio'r track efo fo yn arwain y peth. Os dwi'n stopio gwaith fi forio, dwi'n mynd byth beatboxio eto, dim bwys, dwi wedi gwneud hynna, a mae hwnna'n anfarth. Dwi wedi gwneud peth efo Radio 1 hefyd. Nes i wneud peth blwyddyn dwytha UK Rap Anthem. Hwnna wedi cael thousands o hits, mae yna fatha 10 rapper ar un track eto, o gyd o Prydain. Boys o Iwerddon, Cymru, Lloegr a falle. A wedyn, dwi anna fo eto yn rapio yn Gymraeg, ac o'n i'n cael hongen allan efo fatha Charlie Sloth o falle a Crew Radio 1, so mae'n agor lot o drysa, ffaith bod chdi'n mynd allan y Cymru, mae pawb yn rapio'n Saesneg, ond dim ond ti'n dechrau rapio'n dwyieithog, pobl yn fatha, be di'r iaith yna? Mae'n mantais, anferthol, i fi. Dwi wedi trafeilio rownd y byd, dwi wedi Efrog Newydd, cwbl weithiau, LA, Eidal, Ffrainc, Sbaen, neu gigs o falle, gyd achos o'r iaith Gymraeg, mae hynna'n anhygoel.